Раҫҫей Федерацийӗнче физкультурӑпа спорта аталантармалли тӗллевлӗ программӑпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре 9 ҫул хушшинче 60 яхӑн спорт объекчӗсем, катоксем, футбол уйӗсем хута янӑ. Физкультурӑпа массӑллӑ спорта аталантарас программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче спорт комплексне тума пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче тытӑннӑ. Валерий Соколов Олимп чемпионачӗ ячӗпе хисепленекен шкула кӑҫал хута яма палӑртнӑ. Ҫак кунсенче унти ӗҫсем мӗнле пынипе Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх канашӗн хастарӗсем паллашрӗҫ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ирина Клементьева пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Унта пӗр бассейн, спортзал, тренажер, фитнес, бокс залӗсем уҫӑлӗҫ. Ҫак спорт комплексӗнче харӑсах 150 ҫын сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Марина Рябцева, Александр Петров.